Māʻoniʻoni pē ʻoku kamata ʻi he māʻoniʻoni. Mo e monūʻia pē. ʻIo, toutou pē. Himi ʻuluaki, ngāue pē fika ʻuluaki, number 1. Sai pē himi ua, ko e ua pē. ʻAho, ʻai. ʻAho, 11, Tau pē mo e himi tolu, sai, sai, mo e ʻū meʻa naʻa tau ʻai pē kapau ʻe lotu. Sai pē ke toe ha meʻa kehe kapau ʻe lotu, ko ʻetau Tamai Hēvani, ka tau pē potu ke ta ʻalu. Kapau ʻe lotu tau maʻu, same thing. Temu hiva. Temu hiva. Laumālie pea mo e moʻoni fakalangi, ʻo tongi ʻi homau loto, homau laumālie, ko e misiteli kei fufunaʻi. Moʻui ai ko e siasi, ngāue mai ʻa e moʻoni mo e totonu ʻi homau loto. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola eni ʻe kamata ʻaki ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, ko hono 365, folofola himi 365 ki he tau hiva. ʻE, ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ki muʻa ʻa e ʻAlo fakafuofai, ʻaku he ʻOtua. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻo ʻikai hano ua, ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kakuha. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, ko e ʻuluaki fekau ko e ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻaki e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai, pea mo homou ivi. Ko e ua ʻo e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Naʻe toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku fai kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni, kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu, ʻoku ne kau ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fuli. Lau ko e Saame 24, Saame 24. Kaveinga e Saame ko e tui lahi, ko e Saame ʻa Tēvita. Fai pē ʻi he anga mālie ʻetau lau ʻi he tali atu. Saame 24. ʻOku ʻo Sihova ʻa e fonua mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e kau nofo ki ai. ʻO hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova, ʻio, ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu tapu na? ʻE maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki meia Sihova, ʻio, ʻe māʻoniʻoni mei he ʻOtua ko hono fakamoʻuiʻanga. ʻA e ngaahi matapā, mou hiki homou ulo na, ʻio, mou mahiki ʻa e ngaahi matapā tupua, kae hū atu ʻa e Tuʻi Langi ki hena. ʻA e ngaahi matapā, mou hiki homou ulo na, ʻio, mou mahiki ʻa e ngaahi matapā tupua, kae hū ʻa e Tuʻi Langilangi ki hena. Ko hai ia ʻoku ʻā ʻa e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova Sāpaoti, ko ia ia ʻa e Tuʻi Langilangi. ʻĒmeni. Kole ki heʻetau fānau, toʻutupu, fānau hiva, fakavā. Lēsoni ʻe lava ʻo tau tonu fakataha. ʻO kau e Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, tolu e vahe, ko e lau ia, ʻi he 14 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 29. Maʻake vahe 6, veesi 14 ki he 29. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe fanongo ki ai ʻa e tuʻi ko Hēlota, he kuo ongoongoa hono hingoa. Pea pehē ʻe ia, Ko Sione Papitaiso, kuo ne toe tuʻu mei he mate. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻo e ngaahi fuʻu mafai ʻoku ngāue ʻiate ia. Ka ka pehē ʻe ha niʻihi, Ko ʻIlaisiā pē eni. Pea mo ha niʻihi, Ko ha palōfita ia, hangē ha tokotaha ʻi he kau palōfita muʻa. Ka ʻi he fanongo ki ai ʻa Hēlota, naʻa ne pehē, Ko e tangata pē naʻa ku tuʻusi hono ʻulu ʻa Sione, ko ia ia kuo tuʻu hake. He ko Hēlota ko ia naʻa ne fekau atu ke puke ʻa Sione. Pea ne haʻi ia ʻo lī ki he pilīsone, koeʻuhi ko Hēlotiasi, ko e uaifi ʻo hono tokoua ko Filipe, he kuo na mali. Pea naʻe faʻa lau ʻe Sione kia Hēlota, ʻOku ʻikai ngofua kiate koe ke maʻu ʻa e uaifi ʻo ho tokoua. Pea naʻe fakalilili ʻa Hēlotiasi kiate ia, ʻo ne holi tuʻu ke tāmateʻi ia. Ka naʻe ʻikai te ne lava. He naʻe manavahē ʻa Hēlota kia Sione, ko ʻene ʻilo ko e tangata faitotonu ia mo māʻoniʻoni, ʻo ne fakahaofi ia. Pea ka ne ka fanongo ki ai, te ne mātuʻaki ongoongo, pea ne faʻa fanongo fiefia kiate ia. Pea faifai pea ai ha ʻaho faingamālie, pea fai kātoanga ʻe Hēlota ʻi hono ʻaho fakamanatu, mo hono houʻeiki, mo e ngaahi ʻeikitau, mo e kau tuʻukimuʻa ʻo Kāleli. Pea hū atu ʻa e taʻahine ʻa Hēlotiasi ko ia, ʻo meʻe. Pea mālieʻia ʻa Hēlota mo kinautolu naʻe taumafa mo ia. Pea pehē ʻe he tuʻi ki he taʻahine, Fai mai haʻo kole, ha meʻa pē ʻoku ke loto ki ai, pea te u ʻatu. Pea naʻa ne fuakava ki he taʻahine, Neongo pe ko e hā te ke kole, te u ʻatu. ʻIo, ʻo aʻu ki he vaeua ʻo hoku puleʻanga. Pea naʻa ne ʻalu atu mei ai ʻo pehē ki heʻene faʻē, Ko e hā ha meʻa te u kole? Pea tali ʻe ia, Ko e ʻulu ʻo Sione, ko e fai papitaiso. Pea toe hū leva ia ʻo ʻalu fakatotefi ki he tuʻi, ʻo ne kole ʻo pehē, Ko hoku loto ke ke ʻomi levani kiate au ʻi ha peleti ʻa e ʻulu ʻo Sione Papitaiso. Pea mamahi lahi ai ʻa e tuʻi, ka naʻe ʻikai te ne faʻa fakafisi kiate ia, telia ʻene ngaahi lea tuki, mo e kakai naʻa nau taumafa. Pea naʻe kaunga leva ʻe he tuʻi ha tokotaha ʻi he kau leʻo, ʻo ne tala ke ne ʻomi ʻa e ʻulu ʻo Sione. Pea ʻalu atu ia ʻo tuʻusi hono ʻulu ʻi he pilīsone, ʻo ne ʻomi ʻa e ʻulu ʻi ha peleti, ʻo ne ʻange ki he taʻahine. Pea ʻange ʻe he taʻahine ki heʻene faʻē. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e kau ako, naʻa nau haʻu ʻo ʻave hono ʻangaʻanga ʻo telio ʻi ha fonua loto. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, Tali kaeʻumaʻā ʻa e kāingalotu, tali faikava, ʻi he talitali lelei ko ē kuo hiki e ngāue ʻo e hoʻatā ni. Laveʻi pē kuonga ʻo e vahevahe, ʻe fou holo he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea ko e ʻuhinga ko e femoʻuekina pea mo e fokoutua. Ko e ʻuhinga ʻe toe foki ai pē ki he feituʻu na ʻa e fatongia ʻo e hoʻatā ko eni. Ko ia ʻoku mau fiefia ke mau talitali lelei ko ē ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki, koeʻuhi ko e ngāue ʻo e hoʻatā ko eni. Tau mo e tau maama, ne kei fakatoʻulu mai ngaahi tāpuaki ʻia Poto, Siu mo Hangafai ki he feituʻu na, koeʻuhi ko e tauhi ʻo e kāinga, tauhi fāmili, pea pehē foki ki he fononga ʻo tau fai vai ʻa falahi atu kiate koe, pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, mālō. Ko hotau ngaahi fatongia, efiafi Mōnite, ʻoku fai ai fakataha ʻa e Potungāue Hiva, fakamolemole atu, Pule Hiva, kaeʻumaʻā mo Fakahiva, fai ia ki Onehunga, ʻi he taimi 7. Ko e efiafi Tūsite, ʻoku tuʻu hoko ai pē ʻetau polokalama ko eni ʻa e ako lotu, fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻi he Zoom, fakamolemole, kapau ʻoku ke faingamālie, ka ke kau mai, koeʻuhi ʻe tokoni pē ki heʻetau ngāue. Ko e vahevahe ko ē ki he ʻaho Pulelulu, failotu ko Lisita Fonua, ko e malanga ki ai ko Lepeka Kātilalogo. Ko e Tuʻapulelulu, ko ʻetau kalasi ʻaho, ko e Falaite, ko e talavou mo e finemui. Ko e Tokonaki, kamata ia e fakataha ko ē ʻa e vahefonua, pea ʻoku fai pē mo ia ʻi he Zoom. Ka fakafofonga ki ai, ko e motuʻa ko eni, ko e sekelitali. Ka ʻoku ʻatā pē ia. ʻOku ʻatā pē hangē ko e kuata, ke ke kau mai ki he fakataha. Ka ʻoku ke fakaʻamu ke ke fanongo ʻi he ngaahi talanoa, kaeʻumaʻā ʻa e fakataha vahefonua, fakamolemole. Maʻu e link pea mei he sekelitali, koeʻuhi ke ke kau ʻi he fanongo, ʻi he ngaahi fokotuʻu kaeʻumaʻā ʻa e ngaahi talanoa, fetalanoaʻaki ʻoku fai ʻi he vahefonua. Pea ko e Sāpate, ʻoku malanga fakatātā, pea fai pē mei he vahefonua. Pea ko e kole ko ē ʻoku fai, ʻe live stream ʻa e malanga ko eni, ʻe fakahū pē ia ki he peesi ʻa e siasi, mo e ngaahi peesi fetuʻutaki ʻoku tau kau ki ai, koeʻuhi ke ke meʻa ki ai, fanongo ki ai, pea tau kau mālō fakataha. Ko e kole atu, ʻoku ʻi ai ha faingamālie, pea tau kau fakataha pē, Tokonaki, pea mo e Sāpate. Ko e receipt ʻa e misinale ko ē ki heʻetau kolosi, fakamolemole, kuo ʻosi aʻu mai. Kapau ʻoku fehālaaki hoʻo receipt, fetuʻutaki leva ki he ongo sekelitali, sekelitali lahi, mo e sekelitali paʻanga, ke fakatonutonu ki he taimi. Ko e faleʻi ʻa e meesi, laveʻi pē, kuo ʻosi kakato e ngaahi kalasi ʻaho. ʻOku kei ʻi ai pē ngaahi fiemaʻu, ʻoku kei toe pē ʻetau tohi, ko ʻene ʻosi pē tohi pē ʻi ʻōfisi, ko ʻene ʻosi ʻetau fiemaʻu ke tau tohi. Laveʻi pē, naʻe ʻomi pē ʻa hulu pea ʻoku, ka koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kei fiemaʻu pē koeʻuhi ko e taʻetokanga, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e kiʻi tohi pē ʻoku sēniti pē mo ia. Kātaki, tokangaʻi ange ʻetau meʻangāue, koeʻuhi ko hoʻo haʻu ʻo ʻoatu, ʻoku ʻi ai mo e nautolu ʻoku kei fiemaʻu pē, ka kātaki fakamolemole ʻetau ia, naʻa kuo ʻosi kole pē ʻetau ia. Ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou he mataʻifika ʻo ʻoatu, fakamolemole ʻetau ia. Meʻa mai koeʻuhi ko hoʻo kalasi ʻaho. Kapau ko e haʻu fakafoʻituitui pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia, ko e ngāue ʻa e mēmipa ʻoku ou ʻilo ʻave ʻa e feituʻu kehe. ʻOku ou kole atu, fakatokangaʻi ʻoku sēniti pē mo e kiʻi tohi pē ʻoku ʻomai. Ko ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. Kuo kakato ʻa e fakaʻamu, ʻoku ʻikai ke kakato. Ka ko e ʻuhinga naʻa tau toe fakapapauʻi ʻi he maʻunga kelesi naʻe tokosiʻi ʻa e tokotaha ʻe hoko atu ki ai ʻetau ngāue ʻa ia ko ʻetau tama architect. Pea ko e fakaʻamu ʻe ʻi heni ʻa e project manager pea mo e architect ʻi he ʻaho 29 pe ko e ʻaho Mōnite, fakamolemole atu ki ai. Koeʻuhi ko e taimi ʻo e kakai ko eni fakaʻamu pē ke tau tulituli mo tau kau ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia kātaki ʻoku kiʻi lolo ange, he fai pongipongi ia ʻi he haafe ʻa e 10. ʻA e fakataha ko eni face to face, ʻa e siasi, pea mo e architect, pea mo e project manager. Kātaki fakamolemole, tau ko e faingamālie, ki ai e fakataha ko eni. Ko e kau tauhi ʻaho, fakamolemole. Ko e ʻomai pē mei he vahefonua e kiʻi foomu ko ē, koeʻuhi ko e tohi kakai ʻa e siasi. Tokoni ia ki he ngāue ʻoku ʻamanaki ke tau fai. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi fiemaʻu, hingoa kalasi ʻaho, tokolahi kau mēmipa kalasi ʻaho, tokolahi kau maʻu lotu. Pea tokolahi pea mo e kau liʻaki, mo e lahi e meʻalele ʻoku ngāueʻaki. Hangē ko ʻeku fakapiko, pea hangē ko ʻeku ongo fakaʻuli kiate kitautolu. Ka ʻe tokoni eni ki heʻetau ngāue, ʻuluaki, ua, ʻe tokoni eni ki he lekooti ʻa e siasi, tolu, ʻoku ʻikai ha taliui eni ʻo kinautolu ʻoku maʻu lotu. Ka ʻoku ou kole atu pē kau tauhi ʻaho, fakakakato muʻa e kiʻi foomu ko ē, koeʻuhi kae ʻave ʻa e kiʻi foomu, fakatoʻotoʻo ki he vahefonua kimuʻa ʻi he fakataha ʻa e vahefonua. Fakaʻosi. Ne ʻi ai e kole pē mei he kau fakataha koeʻuhi ko e folau mai ʻa TTI. ʻOku lava atu e Kolisi ko Tupou, fakamālō atu ki he kau Kolisi ko Tupou. Ka ko e ʻuhinga ia kuo ʻomai ʻenau kiʻi tikite, folau pē nimanoa. ʻOku ʻi he sekelitalieti ʻa e tikite ko ia. ʻOku ʻikai ko tautolu pē, kātoa ʻa e vahenga ngāue ʻoku tali nimanoa. Ko e ʻalu mo e nofo, ko e meʻa pē ʻa kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai ha tokoni fakamolemole. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakatali atu. ʻOku fai ia ʻi he Falaite ko eni ʻaho ua ʻi Pinga Papai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻenau koniseti ke ke ʻalu ʻo totongi, ʻikai ke fiemaʻu ke ke tuku ki ʻolunga ʻalu fakapale mo e fakafelefele. Kapau ʻoku ʻi ai ha ʻofa, ko e hū pē matapā ʻe 350, ka ke hū ʻo tangutu mamata ʻi he koniseti. Mālie ʻaupito e koniseti. Ka ʻoku ou kole atu. Kapau te tau vahevahe, taki ono e kalasi ʻaho. Ka ko koe pē ʻoku ke fie ʻalu ki ai, meʻa ki he sekelitali ʻo toʻo ha tikite, koeʻuhi ke ke ʻalu ʻo tokoni mo fai ha ʻofa. Mahalo ko e ngaahi tala fatongia pē ia ʻoku ou manatu ai he taimi ni, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻa e momoko ʻa e ʻea mo kātaki. ʻO kinautolu ʻoku ʻikai ke lava mai ki heʻetau sākalamēniti mo e malanga ʻa e ʻaho ni, tautefito ki he kau toulekeleka, ʻoku ou kole atu kau tauhi ʻaho, ʻalu mai ki he tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ke fai ha ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku ou tuku ke tau lotu ʻi he lelei mo fakafetaʻi atu. Kae ʻofa mo fakakoloa, kae ʻofa mo e ʻAfiona, ke hoko e ʻaho ni mo e mānava, mo foaki ʻe ho ʻAfio, ke ke mau maʻu ha loto ʻoku hangamālie, ke tali ʻaki e ngaahi koloa kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ua e folofola himi ʻetau toe hiva ai. Hono 441 folofola himi. 441. ʻOku meʻa ke tau. Tama ke ke loto toʻa, ko hono hala pē ʻoʻou. Ko e tolonga pē ʻa e loa, tui pē ʻo fai ʻoʻou. Veesi fakaʻosi, kapau ʻe ʻita ha niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Sio koe ki he ʻEiki, tui pē ʻo fai totonu. ki he potu toputapu ni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa e ʻEiki. Tapu ki he kāinga tau e tui, ʻa mai vaivai, fale matāpule. Tapu ki he kau tangataʻeiki, ʻa mai kau fineʻeiki, kau taki ʻaho, mai ngaahi fāmili, ʻo e kalasi ʻaho. Tapu ki he setuata lahi, ʻa mai kau maʻu tuʻunga kotoa pē ʻo Moʻunga ʻEamoni. Tapu hake ki he talavou mo e finemui. Fakaʻilongaʻi e ʻaho ni ko honau Sāpate. Pea fakamālō ʻi he kau ʻi he tō fatongia ʻa koe, ʻi he tatau e tau hiva. Talavou mo e finemui, mai tau fānau, ʻa Sola mo ʻUlangi, tau kau fakataha, fakatulou atu. Talangata ai, tuku e faingamālie ko eni, ke u puni atu ʻa e fatongia. ʻE u, ʻe setuata, fatongia ni naʻe vahe ai ia ki he tokotaha kehe. ʻA ʻoku ʻi ai e felatamaki fakasino. ʻE toe tuku atu ki he tokotaha kehe. ʻE toe moʻua mo ia he fokotuʻu fakaesino. Kau malanga mo tau lele. ʻE ʻoku mahuʻinga ʻa e faingamālie mo maʻu ʻa e tuʻunga malanga. ʻE talanoa ki heʻetau folofola. ʻA e kole pē kau kiʻi afe atu hē, ko ʻetau fānau. ʻI he kosipeli naʻa tau fanongo ki ai ʻaho ni. ʻO toʻo mai e kiʻi konga kimuʻa ʻo e veesi 19. Pea naʻe fakalililili ʻa Helotiasi kiate ia, ʻo ne holi tuʻu ke tāmateʻi ia. Kaveinga, ko e totongi ʻo e ngāue fakatisaipale. The cost of discipleship. Ko e fānau, fanongo ki he talanoa ko eni naʻe lau ʻe Sane, Kosipeli ʻa Maʻake, story about John the Baptist, confrontation with Herod Antipas. Koeʻuhi, he naʻe toe mali ʻa Hēlota ia mo ʻene sister-in-law. ʻE hanga leva ʻe John the Baptist ʻo tukuakiʻi, mo ne talaange kia Hēlota, "What you are doing is wrong." Ka naʻe mei mamahi ai e sister-in-law. But she wanted the crown. She wanted the power. Pea ne fekau ia, loto ia ke fekau ʻa Hēlota ke tāmateʻi ʻa Sione, tauteaʻi ʻa John the Baptist. Ka naʻe ʻikai ke lava ia. ʻIkai ke lava ʻe Herod, who feared John and recognized him as a righteous and a holy man. ʻIkai ke lava tāmateʻi, he's holy. He knows John the Baptist is holy. He knows what John's accusing him of doing wrong with his own brother's wife is wrong. Ka ʻoku ilifia ia he ala ki he moʻui ʻa Sione. Talanoa ki ai, there's the story of John the Baptist's confrontation with Herod serves as a cautionary tale about the consequences of speaking truth to power and challenging those in authority, even at great personal cost. It highlights the clash between moral principle and political power, as well as the dangers faced by those who stand up against injustice and immorality. Ko e tolu talavou mo e finemui, ʻoku ʻilo lelei e lea ko eni ʻoku talanoa ki ai. Truth, speaking of truth, is always comes with consequences. Naʻe ʻi ai e tangata ʻiloa, teolosia Siamane, ko Dietrich Bonhoeffer. Lolotonga ʻene ako ʻi ʻAmelika, mapuna hake Pule fakafulikivanu ʻa Hikilā mo e Nasi Siamane, feinga e kau taki lotu faka-Kalisitiane ʻi ʻIulope ke valokiʻi ʻa Helota mo hono puleʻanga, ʻa Hikilā mo hono puleʻanga. Ui ko e pule fakaehaua fakatikitaki. Naʻe talanoa Dietrich Bonhoeffer, ko e tangata ako Tohi Tapu, ko e faifekau Siamane ia, lotu faka-Kalisitiane. Ka ne haʻu ki ʻAmelika ako. Fanongo ko eni ʻa Bonhoeffer ki he meʻa ʻoku hoko ʻi Siamane, pea loto leva ia ke foki. Foki ki Siamane, kau hono valokiʻi mo fakafepakiʻi e pule fakatikitato ʻa Hitler. Imagine, naʻe ʻomai ke fai ki he taha vaka ke ʻave. Ko ʻene fanga friend, colleagues, fellow students, beg him to stay. Going back to your own country. ʻE tāmateʻi koe ai. You speak about truth. Feinga hono ngaahi kaungāmeʻa ke taʻofi. ʻAlu pē Bonhoeffer, I'll go. I'll die. I'll die. Pea ʻalu Siamane, foki. ʻAlu e faifekau malanga, valokiʻi e puleʻanga. Pea ʻalu puke ia ʻo fakahū ʻo tuku pilīsone. Pea ne faʻu ai mei pilīsone, tohi ʻi loa. ʻO manako ko e ako teolosia ʻoku lau ʻoku ui, The Cost of Discipleship. Pea ʻoku liliu ia he lea faka-Siamane ki he foʻi lea pē taha. ʻAki ki he foʻi lea pē taha ʻoku ʻuhinga ko e muimui. Muimui ki he moʻui tuʻutuʻunia ʻe he tui ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Muimui. The cost of discipleship. Ko e totongi ʻe ala maʻu he ngāue fakatisaipale. Ko e muimui. Tau he mate pe moʻui. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sione he talanoa ko ē ʻaho ni. ʻIkai ke manavasiʻi ke longo. Lolotonga ʻoku ne fiemaʻu ke lea ki he faihala naʻe hoko ʻi loto fale ʻo Hēlota. Ka ko ʻene fie lea ʻosi ʻoku ne tuʻu, ʻoku ne ʻilo ʻa e nāunau, ʻa e cost, ʻo e lea ʻaki ʻa e moʻoni. Remember, manatuʻi, ko Sione, ko e talanoa ko eni. Ko Sione ia, naʻe mātuku pē he talanoa ko hono tuituʻia kinaua mo Sīsū, pea talanoa ʻasi ʻa Sione toafa. Tau talanoa e kosipeli ia naʻa ne vala kili manu, ko ʻene kai, ko e hole melie, mo e heʻe. Tau talanoa naʻe tuʻu ʻa Sione ʻo kalanga he toafa. Mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, ko Sione ko e fakamelomelo, tuʻu mei he toafa ʻo kalanga. Fakamatala ko Sione naʻa ne kai e heʻe, so e the story, ʻo e ngaahi talanoa ko ē ʻo e survivor. Tangata ʻoku lī atu he toafa ke ʻalu. Ko e ʻalu ʻo kai e heʻe ʻo fakafakau. Maʻu moʻui mei ai. Hone melie. Imagine. Naʻe mo e other insect. Naʻe kau mo ia he maʻu meʻatokoni ʻa Sione. Lea mei he loto toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, pea fēfē ai ē. Fēfē ai ē, ʻoku ʻikai ke lea mei he toafa. ʻOku hoko tonu mai ki he loto fonua ki he puleʻanga ʻo lea atu kia Hēlota. What you are doing is wrong. ʻOku ke fehālaaki mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea tui ki ai ʻa Hēlota. Ka naʻe ʻikai ke ne lava ala ki ai. He naʻa ne ʻilo ko e māʻoniʻoni. Ka naʻe fai, naʻe hoko. Ko e fakahōhōloto. Pea iku ʻo toʻo ai moʻui ʻa Sione. Ko Sione Papitaiso e leʻo naʻe kalanga mei he toafa. Ko e talupite ke fakaongo moʻoni ʻi māmani. ʻOku fakalongolongo e tangata fakahōhōloto. Ko e hulu e fakafasifasi. John the Baptist was a voice crying out in the wilderness, a fearless herald of truth in a world of silence and falsehood. Talupite ke fakaongo e moʻoni ʻi māmani, ʻoku fakalongolongo e tangata fakahōhōloto, ko e hulu e fakafasifasi. Ko Sione, ko e fehuʻi, ko hai ha taha pehē? ʻOku fakatoʻotoʻo ʻa e lea taʻeufi. ʻOku ʻi ai ha taha pehē? ʻOku totonu ke ke ʻamanaki ki ha totongi. Ko koe ʻoku ke fie pehē, ʻamanaki ki ha totongi. ʻE fehangahangai ʻa māmani mo e moʻui ʻo tā pehē. The world value is always against the truth. ʻE ʻikai lava ʻe māmani ia ke totongi ha moʻui ʻo tā pehē. Ko e totongi ʻo e moʻui moʻoni mo totonu mo e lea fakatisaipale ʻoku maʻu ʻi hēvani. Totongi ʻoku fai ʻi hēvani. Ko e lea taʻeufi, ko e lea taʻeufi he moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ko e lea taʻeufi hono tukuakiʻi hala ha taha. ʻOku kehekehe pē lea lahi ki he moʻoni mo e lea lahi ke taʻofi e moʻoni. Pea mo e ʻikai ʻo lava ʻo leaʻaki koeʻuhi ko e totongi ʻoku ala maʻu ʻi heʻetau kau he moʻoni. ʻE ʻoku ʻi ai e fehiʻanekina koeʻuhi ko e moʻoni, koeʻuhi ko e kosipeli. ʻE aʻu ke tautea koe he sōsaieti koeʻuhi pē ko e moʻoni. Ko Sione ia. Fanongo ki he fefine. Fakalililili ʻa Helotiasi kiate ia, ʻo ne holi tuʻu ke tāmateʻi. Talamai ʻe he punake, kapau ʻoku ke fie kau ha taha pē, haʻu, haʻu kapau ʻoku ke fie haʻu. He ʻoku ʻi ai e potungāue te ke maʻu, ko e potungāue ʻo e lea moʻoni. Kau ai mo e ʻEiki he mamahi ia, kau ai hono fiefia. Haʻu kapau ʻoku ke fie haʻu, he kuo pau ke ke ʻamanaki ʻe ʻi ai e tau, there is a cost. There is a cost. ʻE ʻi ai e tau. Pea ka lava ia, kuo tō moʻou e moʻui taʻengata, ko e totongi ia, ko hēvani. Ko e mamahi ʻo e ʻaho ni koeʻuhi ko e pehē tokolahi ʻoku fakatonutonu ʻa e moʻui lōtolu ʻi he kakai, ʻi he tokolahi, ʻe aʻu ki he ope. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko e ope, ʻoku ʻikai ko e tokolahi ʻoku fakatonutonu ʻa e moʻoni. ʻA ko e Tohi Tapu. Ko e tokolahi ʻoku nau tō hala feinga ke fakataukaveʻi e moʻoni, ʻo haʻu e tokolahi. Kakai ko ia ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu ha faʻahi ke tokolahi ange. Nau kau tokolahi ʻo fakahā ʻenau fakakaukau. Pea nau ka maʻu ha tau halaia, nau tau ʻo feina. Nau kaukaua hono tā tokolahi e tokotau halaia. Hala e meesi, fakamolemole. Ke lau ki he moʻoni ʻoku ʻosi tuʻu maʻu pē ia. ʻIkai fiemaʻu ia ke ʻi ai haʻo faʻahi ʻalu ki he moʻoni, he kuo ʻosi moʻoni pē ia. ʻOku tuʻu taha pē moʻoni ia. ʻOku ʻikai ʻi ai ha taimi ia ʻe fakafekiki ai e moʻoni mo ha toe meʻa. He ko e moʻoni ia, ka ko e tonu ia. Vakai e talanoa. Fiemaʻu ʻa e ʻulu ʻo Sione Papitaiso. Kuo pau ke fakatapu. Pea tuʻusi mai. He ʻikai lava ia ke taʻofi ai ʻa e moʻoni. ʻE toʻo ʻete koloa, ʻe toʻo ʻete moʻui. Ka he ʻikai ke ke lava toʻo e moʻoni mo e totonu mei ai. ʻE tuʻu maʻu ia. Ko e moʻoni mo e totonu ʻoku tuʻu maʻu ia taʻengata. Ko e pole. Taukave ko eni e talanoa. ʻE ʻi ai e kaunga ʻa e holi, ʻe ne taʻofi ʻa e moʻoni. Tōʻonga ko eni ʻa Helotiasi. Manumanu mo e holi. Naʻe vaka ai e fefine ko eni ke ne toʻo e moʻui, ke taʻofi e moʻoni, ʻikai, ʻikai lava ia. Ko e holi. Fānautama e manumanu. Talanoa ʻa Paula ki he luo ʻoku ʻi he loto e tangata. ʻOku ui ko e holi. ʻE fakafonu ʻaki ʻa māmani, ʻe ʻikai pē mākona ia. It will never have enough. ʻOku taha pē meʻa ʻe fakamākona ʻaki ʻa e luo ko ia he loto e tangata ko e holi. Ko e moʻoni pē. He ko e moʻoni pē te te fiefia ai ʻi ha tūkunga pē. Fiefia ke masiva, fiefia ke fiekaia, fiefia ke valokiʻi, pea fiefia ke fakaanga, koeʻuhi ko e kosipeli. Fiefia ke tali ha angi puli pē, ko e fekau ia mo tautolu he ʻaho ni. ʻOua naʻa tau mā. ʻOua naʻa ke tuʻu ko e fakahoholoto, ʻo ne talaki e moʻoni he kosipeli ia. Kosipeli ko e good news. It is the good news. Ko e ongoongolelei, ko e kosipeli ki he mahaki ia. Ko ʻene moʻui mei he mahaki. Ko e good news. Kosipeli ki he tangata ʻoku pōpula. Set free. Ko e freedom. Ko e kosipeli ia ki he ngāue pōpula. Ko e good news. Ko e valokiʻi ko ē ha taha heʻene faihala, ʻoku tonu ke lau ʻe he taha ko ia, ʻoange moʻona ʻa e kosipeli. I'll share with you the good news. ʻA e ongoongolelei. Ke fakatauʻatāina koe mei he angahala. ʻOku moʻua. Moʻoni pē punake. Fanongo mo fiefia ki ai, siʻi kau loto foʻi. He ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. ʻI he angahala ʻa ʻAisea, ʻoku ne vete ange. Tauʻatāina leva ia naʻe nofo ko atu. Kapau ko ia, ʻe lau ʻikai ko ha mole e totongi ʻoku maʻu ʻi he ngāue fakatisaipale. ʻE lelei ʻo ke te kafo ai. ʻE aʻu ke mole ai ʻa e moʻui. ʻA e maʻu mai ha laumālie ʻoku fakatomala. Mo tafoki ke tali ʻo muimui ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Muimui. Ke te muimui. Hala tau he mate pe moʻui. Ko Sīsū ʻoku ʻi ai. ʻOku tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Talamonū atu ʻi he kamataʻanga e māhina ko eni. Ko e fakafoʻou ʻetau kovinānite. Fou e maʻu e uaine. Hanga mai ai ʻa e ʻOtua ʻo fakafoʻou kitautolu, tau laumālie, tau loto, mo ʻetau fakakaukau foki. ʻI he toe fononga, ʻi he toe māhina ʻe taha ʻo e hifoʻanga taʻu ko eni. ʻO tokoni fakaloto ʻa ʻetau tali sākalamēniti, ke ne fakamanatu kiate kitautolu. Naʻe ʻi ai e fakataha lahi naʻe fai. Pea ko e folofola ʻa e Tamai. Ko hai ʻe ʻalu maʻa kitautolu? Pea tuʻu e moʻoni mo e totonu ʻo ne lea, tuku au ke u ʻalu. Naʻe pau ha taha ke pekia. ʻA e lao pe ko au. ʻA e toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia ʻo mate pē maʻaku. The cost of discipleship. Ko e nāunau ia ʻa e ngāue fakatisaipale. Te u mate kae moʻui. Ko e foaki līʻoa e ʻofa ʻa e Tamai. Lave ai koe, lave ai au, tau ngaahi fāmili, Moʻunga Heamoni. ʻI he toe taʻu fakakoloa, tāpuaki ai kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau ʻi he ʻosi pē ia, ʻoku ʻoatu ʻetau sākalamēniti, tau faiva, tau hiva fakaʻosi. Ko e himi hono tolu, tau toe hiva ai, 508 folofola ai, 508, ko e kātaki ʻo meʻa ʻaki. Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki ʻi he leʻa, poto ʻe vaivai mo taʻengata ʻo meʻa. Te te muimui ʻo kātaki fiefia, ko e hala ia ʻo e koloa. Muimui te te muimui, faingofua faingataʻa te te ʻahiʻahi, hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. ai, ʻe fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua taʻehāmai? ʻE ʻiate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Taki ʻo hanga ki he tokotaha tafaʻaki, fetapaki ai, ʻiate koe ʻa e melino ʻa e ʻOtua. ʻIate koe melino ʻa e ʻOtua. Ko e tukupā. ʻOku ou enginaki atu, kāinga, ʻi he funga ʻo e ngaahi, ʻo e manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu e ngaahi sino hoʻomoutolu ko e feilaulau ʻe moʻui, ʻe tapu ki he ʻOtua, ʻe fakahōifua kiate ia, ʻe fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Ke fakafetaʻi. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki. Hapai hake homou ngaahi loto. Ke tau fakamālō ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Mau fakamālō atu mo e kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻi ai kakano, ʻi he kanokato ʻo e taimi, ʻa ia naʻe ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻo fonu kelesi mo moʻoni, ʻa ia naʻe talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia he kolosi, pea toe tuʻu ki hono lāngilangi, ke maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu ʻo fakafetaʻia ho huafa lāngilangiʻia. ʻE ʻAfiona ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamālō ia, ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he pō ʻo hono lavakiʻi, naʻa ne toʻo ha maʻa. ʻI heʻene fakafetaʻia, naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻatu ki heʻene kau ako, mo ne meʻa, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni ʻoku foaki maʻamoutolu, fai pē mo fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, ʻi he lea mohe, ʻo ne meʻa, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻilonga ʻa hoʻomou inu ia, fai ia mo hoku fakamanatu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Notaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke tupulekina ai ki he kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. ʻIkai ke mau ʻuluʻulu mai, ʻEiki, ʻi hoʻo kei angahala, ʻi he falala ki haʻamau māʻoniʻoni, ka ʻi hoʻo ʻofa ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ke mau taau kimautolu ke tānaki ʻa e ngaahi konga ʻo e kei angahala. Ka ʻoku pehē pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku ngāngā ai pē ʻa e fai meesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku pē ke mau ʻinasi mei he sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, ke mau nofo maʻu ai pē ʻiate ia, mo ʻiate kimautolu. ʻĒmeni. Ko e mā ʻoku tau pakipaki ni, tau kautaha ai ki he sino ʻo Kalaisi. Ko e uaine ʻoku tau lilingi ni, tau kautaha ai he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻOku afe atu kiate kimoutolu, teuteu homou laumālie, homou loto, ka tali e sākalamēniti ʻo e feilaulau ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e punake ua mātau inu, muʻa ke fafanga ʻetau kau vaivai, nautolu ʻikai lava mai muʻa ni, ʻa taki ʻo fakaʻilonga mai pē. Ko ʻetau sākalamēniti, tau ngāue pē founga. ʻE toki ngāue mai ki hau pē toʻo hoʻo mā, unu ki he uaine, maʻu, ʻalu mei ʻalu fai ha lotu. Ko ʻetau fānau, mou meʻa kātoa mai pē, lava kātoa mai ʻetau fānau ki muʻa ni, kai ʻo mou mā, mahuka mo mou inu. Ka te mou kei tuʻu pē kae fai hoʻomou tāpuaki mo e lotu. Kole muʻa ki he kiʻi tafaʻaki ko ē, ka ʻi ai ha faʻē mo ha pēpē, lava mai ʻo haʻu ʻasi mai ki muʻa ki he tuliki ko ē. Faʻē mo e pēpē, ke mou tuʻu moutolu ki hē, ʻa e toenga ʻetau fānau ki hē. Koeʻuhi ke lava, mo meʻa ai pē, ʻikai lava ʻetau fānau pēpē ʻo maʻu e mā mo e uaine. Ka ʻoku ke aʻu atu pē, ʻi mā fānau tāpuaki. Ko ia ko ʻetau founga ia, ko e ʻuhinga ua mahini. ʻO tali ʻetau ʻāmeni. Meʻa mai, meʻa mai ʻoku ʻatā e tēpile. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia heni ko e taimi ni, ʻoku mou faingamālie kotoa ke mou meʻa mai ki muʻa. Tali sākalamēniti tapu. Toʻo homou mā. Fakafou ena ʻetau kovinānite ko e māhina foʻou. ʻOfa ʻa e ʻOtua ia ʻoku lahi. Hulu e au. Tau tali, tau lava, tau lotu. Matuʻu ki he ngaahi haʻahaʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai. Fakamanatu. ʻOfa ʻa e ʻOtua ʻoku lahi. Tau lava, tau lava ki he Toki ʻOtua ʻofa pē. Naʻe ʻikai haʻatau meʻa ʻe taha ke makatuʻunga ai haʻane ʻofa mai. Naʻa tau vaivai ʻo ʻikai. Naʻa tau fai ha ngāue lelei ʻo ʻikai. ʻOfa pē ʻa e ʻOtua ia koeʻuhi ko ʻene ʻofa. He ko e ʻofa ia. ʻOtua ʻoku ʻitāniti ia. He ko ʻene ʻofa. Ka ko ʻene hōhoi mai ki hotau faʻahinga. Ko e meʻa ia. ʻE finangalo pē ki ai ʻa e ʻOtua, fai hotau fakalelei mei he kamata. Ko e ʻaho ni, tau fakafou e kovinānite. ʻAi mai fononga. Lahi e ngaahi pole. Lahi e ngaahi pole ia he moʻui. Tau ō ki tau kumu kotoa pē ngaahi pole ia. Tau ʻita ngofua. Siʻi ʻetau kātaki. ʻO tau tuai ke fakamolemole. ʻOku ʻikai ke tau faingofua. Kovinānite ko eni. Ko hono toe fakafoʻou ʻa e palōmesi mo e ʻOtua, ke tau tauhi ia, ko hotau ʻOtua, ko kitautolu ko hono kakai. Toʻo mā ke toʻo mo e uaine, ke fakamoʻoni ʻiate koe mo e Laumālie. Tāpuaki ʻo e feohi mo e ʻOtua, ʻo hono fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ʻelemēniti mahuʻinga ko eni. Naʻa ne foaki mola pē hono ʻAlo. Koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Tō ena ʻo kai, inu ko e fakamanatu kiate kimoutolu. Tau ō mo e finemui. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko e fakamanatu toe fai he ʻaho ni, mā mo e uaine. Ko e fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku tau lave ai. Tauange, maʻu-mālohi ai homou sino mo homou laumālie. ʻI he fonongaʻanga, ʻo e akoʻanga, mo e ngāueʻanga. ʻE ngaahi hala fononga, mo e fononga ai. ʻOku kei ʻi ai hono ngaahi pole mo hono ngaahi faingataʻa. Tauange ka ko e ʻOtua. Fai tāpuaki ni. Pea mai, kei ʻatā pē. Faingamālie pē. Mai tau fānau. Mai tau fānau. Mai tau fānau ki tuʻa ni. Mai tau fānau ʻo ia, tuʻu ai. Mai tau pēpē, tuʻu he lolo. ʻO ia. Tau fānau ē, ko e tofiʻa, ʻa e ʻOtua. Tāpuaki mai kinautolu ʻe he ʻOtua. Tonga ko eni. Mālō. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ikuna ʻa e sākalamēniti fakafoʻou ʻetau kovinānite. Kole atu ai Siasi. Ke ua pē veesi ko eni. Hili pē ia mo meʻa. Tau fakahā hotau loto ki he ʻOtua. Tau talaloto kotoa pē. ʻA fakamoʻoni. Ko e fakapapau e kovinānite ʻoku fai. ʻI he fonongaʻanga ʻa e pilikimi ko eni. Ka mau mālohi ai. Ka talanoa moʻoni pē ki he ʻOtua. ʻI he ʻafio ʻi hotau vaivai. ʻE Tamai hono Fai pē ʻe he ʻAfiona hono taki ʻa e fononga. Tāpuakiʻi ʻa e moʻui ʻoku tau ʻinasi ai. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō atu, Siasi. Tau lava ia e sākalamēniti, pea mo ʻetau koloa, talaloto, papitaiso ʻetau laumālie. Tau taimi maʻu heni. Fakakakato ʻa ʻetau ngaahi fuakava, kae mo e ʻOtua, mo ʻetau talaloto, fakafetaʻi. Tau ikuna ʻa e ʻaho ni mo hono ngaahi fatongia. Tau anga kae mo e ʻOtua Māfimafi. ʻE fakafoʻou heni ʻetau kovinānite, fakafoʻou ʻetau tui, fakafoʻou ʻetau moʻui, fakafoʻou mo ʻetau lotu. Fononga ko eni ʻoku tau fai. Fanongo pē ki he setuata, tala fatongia, mo ʻetau ngāue, tau ʻunu pē ki muʻa. Fiemaʻu, langa pē ʻetau moʻui, kaunga tonu, fakatonutonu ki he ngāue mai Laumālie. Ka tau toki fai e ngāue ko eni ʻoku tau fai. Tau anga pē mo e ʻEiki, taki tonu e fononga ʻoku tau fai ʻi he mīsini ko eni. ʻOmai ʻa e tau atu. 460 e folofola ʻe 460. Fakaʻosi atu ia. Tau kau, fakamālō ia Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau e kai ʻo langi na, kau ʻo māmani. Tāpuaki mai koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi ia. Malama mai e fofonga ʻo Sihova ʻo ne ʻatu ʻene melino mo ʻene ʻaloʻofa maʻa kimoutolu. Ke pehē foki ke aʻutaki mai ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua mo e ʻofa, kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ia ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo nahili, kae fakataʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.